Deputadu Domingos Augusto Decker, husi bankada Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timorense, husu governu hasai rezolusaun kontrola presu sasán iha rai-laran, tuirmai rona nia deklarasaun. Governu bele karik hahú halo ona rezolusaun ruma hodi kontrola presu sasán. Ita haree realmente iha ita-nia rain, ita-nia povu, ekonomia ne'ebé la natoon, mas depois kompañia sira halo presu sasán tuir fali de'it sira-nia, fó presu sasán tuir fali de'it sira-nia hakarak. I realmente ha'u hakarak sita liu kona-ba kompañia sira ne'ebé mak fornese mina ba instituisaun sira. Tuir informasaun ne'ebé ha'u simu hosi Konsellu dos Combatentes da Libertação Nacional katak kompañia ida ne'ebé fornese mina ba sira-ne'e presu karu liu kompara ho kompañia sira seluk. Tanba ne'e mak ha'u hanoin dehan liuhusi biban ida-ne'e, lalika hein tan tempu karik atu ajuda neutraliza sasán folin iha ita-nia rain, di'ak liu governu halo ona rezolusaun ruma para bele kontrola presu sasán. Sasán folin iha nasaun ne'e tenke iha estandarizasaun.